Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita menemukan spot baru lur. Biasa di arah, wah, di bawah jembatan bambu lur. Biasanya ikan bersarang di sini nih. Nah, oke, ini tuh sarang-sarang ikan babon. Jangan diabaikan tempat-tempat seperti ini lur. Kita langsung aja uncal-uncal guys. Untuk umpan saya menggunakan umpan udang kupas ya. Saya potong kecil-kecil biar makin ajib. Buat teman-teman yang baru menemukan channel ini, mari kita saling support lur dengan cara like, komen, dan subscribe lur. Jangan lupa tinggalkan komentar terbaiknya ya, biar saya bisa kunjung lagi ke teman-teman semuanya. Buat yang udah mendukung channel ini, saya doakan semoga teman-teman semuanya ya diberi kelancaran rezeki dan sukses. Langsung aja kita lur, uncal lur. Papon. Sana ada gondrong PWD lagi. Suplek lur. Langsung disambut karang lur. Lung. Nah. Oke. Mudah-mudahan ada cintanya di sini lur. Aduh. Ya. Punya air lagi surut ini loh. Wis. Iya. Yes. Masih malu-malu guys. Oke, kita uncal lagi guys. Ayo. Ikannya masih belum nyot. Babonnya dong betul, babonnya dong. Masih sini. Langsung tak loh. Mantap. Kan seperti biasa guys, pakai umpan udang guys. Uncal lagi guys. Ayo.
Evanya ikannya pinter lur, ikannya sekolah. Ini mancing apa masih makan iwak. Tuh masih kosong. Coba mana lur. Ih, boleh. Buat teman-teman yang punya saran biar plungnyut gimana lur, langsung aja di kolom komentar lur, nggak usah ragu-ragu lur. Tiga kali lur. Boleh. Wah, jangan-jangan dapat balik kapal. Ya. Guys, guys. Wish. Mantap guys. Kaili bengkok guys. Nah. Lanjut. Musim.
Wih, kok di Gunung Om pindah mana? Pulang. Wih, masih sore. Bentar lagi babonnya naik ini. Iya. Oh, babon meneh. Aduh. Sarangnya kayaknya nak kalau Bu. Oh, ya ya.
Posisi lagi shooting guys. Cepat jauh. Masuk coba. helm. Mati laut lepas. Bisa lagi. Wih, makan nih, babon. Jadi. Babon guys. Sampai nyaplok. Ikan rakus, ikan rakus. Tuh kapalnya dicas. Makan. Hah? Tukar kursi loh sampai loh. Tukar kursi dan bagus kelihatan. Wesan kan? Nggak ada pindah satu. Cut spot. Cut spot.
Bisa rin. Ha? Ya, da, na,